туған жер, кең пейіл құшағын ген. Саған көңіл бұлқынар күшағын мен, сағынышымды қанат қып саған қарай, балапандай талпынып ұшамын мен. Алақаны анамның топырағын, сендік махаббатымның оты жалын, сені қалай сүйудің керектігін мен еш қандай кітаптан оқымадым. Сенде тас тағастерлі, аспан далау, сенде жанды тербетер дастан барау. Менің мұна өмірге құштарлығым сені жақсы көруден басталған ау. Кешірме сен, жатқылық пен жаныңды жараласам, бар сырымды бүкпөсіз саған ашам. Мен ел кезіп кетермін отансыздай, үмітіңді ақтауға жарамасам.